Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O da a su komandon koni ke waxati ya. O duwa xada wa hanya xada, inshallah taala. Xamari me Alassane Touré, na mugu jomogu jalane. Abo ga bundo ko pashin kama ken so ga de kan 2021. Xa ke mire waganen. Na waga xallen ko ino sallu gobo. Allah ga no bati laga, Allah ga nyambo su komanto maxa, Allah ga no suturo noxondi. Goro honya sun xaso ke no gele xeeru ngolunga, Allah ga ni rogo danga. Xeeru ngolun ta non xadi, futun xibro ke ta sun xaso ke no golo na Allah subhanahu wa ta'ala ga nangiya. O sara kunu ga birene, Allah ga ndoro wim putu. Kunu ga fati, Allah ga nyambo di maxa. Ono duwa to anon xadanga, inshallah taala, Allah ga na bekro oro xaramonu wi noxondi, Allah ga ndoro wim putu. Kunu xa to ko mureranga. O doni o du su komanto na, inshallah taala. Allah subhanahu wa ta'ala ganda oro jaga to ko berekinto to ko munna fantoyi. Ana gima duwa na bo nono ga nono kusudi, soninke ya soninke ntarango duwa na su komanto nanga. Allah ga na su komanto nga jaga na bo berekintoyi, na bo senuya. O ga o dina ngoluntiya, o ga kore marante ya rabbal alamin. O dangira don ko doni danga ya rabbi. Allah ga na sango su komanto nanga. O tren kana ro ko fahimi. O kime wagana la kata su komanto na o pashin kamma, ken arabi dembe jomo marna pashin kamma. Aro YouTube kamma, su ntra daga kane 2021 wala su komanto kuni ke waxati ya. O golu ku noxondi, xataw bena kito golu ku noxondi, inshallah taala, muru xama xa nyampo maxa. O nta wutu sere xanne ma nanto ho konno wala ma ho ɲana. Ayi, ken ta xato golu ku noxondi, inshallah taala, xa hadamara me ngollen ke, o timmante fe golu ku noxondi. Gile xataw bena kito golu ku noxondi, ya rabbi, o na muru xa maxa, xa nyampo maxa kun golu noxondi, inshallah taala. Xa tongun cefe ɲana koni. Tongun cefe ɲana koni, ken ga nan ken toro. O na ta nanga, inshallah taala, fo ɲan koni, a ga xaw nan koni. Ma ken pe, wala, parce que xataw ngono nga, tongun xa digame ngono nga. Nga ɲini ken tongu digame, ama gaman ke nga, xa tong fo ɲan kora, a ga xaw nan koni. Ken ke, inshallah taala, o na ke lono, Allah subhanahu wa ta'ala, yani, golu an ŋo ke noxondi, inshallah taala. Wa su komanton kuni, soninke, ala soninkan xa mo kano, khasatan, xa bunu ga abonné ke YouTube kamma ko muru xa marsa, xa munana batana, inshallah taala. O ke yani, xa ke mira waga, waga da sino gobo. Sa o na soninka xo, o na raga. Soninka xo ni fi xoro xore ɲayi. Soninka xo ngani kebe. O tunanti soninka xo ni fi xore de. Gilla gana soninka lemme ni me gana i soninka xo ɲa bafiye. Na ɲa, na xima begey. Na daraja begey. Ken keni kenga. Ken pale ke soninke, tanga soninke toxo mbano koti. Toxo ke bano koti. A ga kebe kinnanga. Na tondi fi xoro ɲani. Xa ala asaf. Na ma kulum na haylenki. Ɲimme gebe wo xabaru noxo, inshallah taala. Donc, xalde bo kono ken na xena kata soninkara su komantonga. Ni mbara ko buga soninkaranu. Nduro ko to waxati kini ngiri. Xa ko humante. Xa ga ma kane kita. Xa fete fete, xa fete fetente. Wallahi ken kane na kitane. O ku soninkando dogotoronkanun cigindi. O kando xaralanun cigindi. O kando magasankanun cigindi. O kando worobinen kalo dogu noxondi. Anga fofo to soninkara lenki. O ku soninka da su deberi. Fanga nga gina, fanga ngara ho deberi, anga ɲini fanga nga la xamu ɲa noxondi. Kambo xani, o dogotoronkanun cigindi. O dungene ba, o gajangun na ɲa sababu, kun dogotoronka wa karne ba. O dungene ba, o gajangun na ɲa sababu ya, kun jilla luwa gine, warabi kun karne ba. Xalanu bi ko dobu noxondi. Dama ko dun ko wala kat sunu su komantonga. Wallahi, nan taxun nan digamu. Nan taxun na fi toxo me xallenga. Nan ta kati wala da xasonga, wala da surunga. Wallahi, o ga ma kun ko fo, o ga ma kun mutu. O tunanti o hajunga bire be, o hajunga de kane be, soronga nga tutu kubenu ya, lantele de. An ga na soronga taxun bay lenki, an ga na soronga kantunu bay lenki. Nanti fitina ntono, fofo ntono no. Ken, Allah na kanto su ko do soronga lenki, kun fitina kantono. Xamanna kiyoyi. Parce que o girina daga dingira no ay, o tu kun dingira no xalla danu, i daga killu, i civilisation o kulitini o karano. Ala haqiqatan, surtout o tarano, o ga jamana mpalo, xana wala kata xayre. Xanduru xoto, ko problème gobe o karano, mankan gebe o karano, an gana diaspora nta ke tarano nta ke magano xoni, fon toke. Nkeni soxana ɲayi. Ko tari me an ga ɲa har muri bante ni jamaxa. Nkenda gaja o gaja, nda ko xile kati fankayi. Mais lenki ko na fankan koyi, o ko sunu koyi. Lenki ko na fankan ɲigira xenkine lenki. Wallahi, n kuneti Allah, o diaspora, diaspora ɲani, taran ɲani. Diaspora ke an gana taxan taxan no karagi, an gana naxaton cuwa ke killa kamma. Bana bana koti, ɲa ku yani ki, ku yani ki golo kontunga. Wa buru koto. Xayi fankan payi lenki, an gana fofo ni mite, nan tale golle xayi, a kama ɲaxale, ɲaxale bure maxa, a kebe ɲana wa kentu. Parce que a wa tante xayi, soxentere, xayi, nabu murentere, konere. Tarano ɲane xayi, i gilli iri habangaru ŋara, iri yaxu ŋara, iri idiro mu ŋara, sino gobo, na ɲogo kati mina, na ɲogo kati nabu muranga. Xaso ŋa kara, a ri baga, a mi baga, i ga gumundi i maramu sumbun cu komanto ŋa. Kan moxo kun cumpu ŋa ra gaja, ken maren bana ŋa ra gaja, ken ka bana ŋa ra gaja, ken di bana gaja. Xaw ma yile kun, kun de kun curo bana xoro xani, kun kati ken panga bana yi. Bana ɲi ken payre. Est-ce que debe ke na sigindi? Est-ce que sumbu ke na sigindi? Est-ce que xa ke na sigindi? Est-ce que xabila ke na sigindi? Wallahi, o xino kati diaspora n cu komanto ŋa. Wallahi, xa golli. Dotoron kanu. Alla dangi falle, xayni sababu. Jillallu, ken ŋa woro binnu ŋa, Alla dangi falle, xayni sababu. Misidu ŋa, Alla dangi falle, xayni sababu. Xarallanu ŋa, Alla dangi falle, xayni sababu. Manga soxoru ŋa debu noxoni, faki soxoru ndeberi. Maga wara ma, fofo, a toxo a kita xani ganan curo, xana ro da ken noxoni. Mais ala haqiqatan, wala ma xano girindi, xano dagi joxu ɲime noxoni. Xa, xa, xa yino de. Wallahi, ku kota berkinto, xino la kar su ngon tu komanto ŋa. On dangi, on dangi. On yampe muru me maxa. Wallahi, an ke be ga toɲe. An ke be ga tore. An ɲa ngiri, an ɲa xaw yampana. Idan ke ɲa toɲa nan paxe lagana. Idan ke ɲa toɲa nan paxe lagana. An ɲa xaw yampana de. An ke ŋa na yampa. Te ke su no, inshallah taala. Kan ke te yampana. Ngel funa kin xempaye. Funa ya kunda. Ah, xempaye wono ken diga me bende. Xempaye wono ŋa, ke ŋa na ke kota su. Ken diga me bende. Ba haramara mi gete harna hinne. An ga di kunkuru. A gebende. Fitnanu ko hay, fitnanu mini men giri o debu noxono taxu noxondi. Soro mini men kara kun fitna noxondi. Soro mini men jangiri kun fitna noxondi, i da ntaxa gilina hari nan digamu, i da ntaxa tirina noxudi, i da ntaxa ho konno. Kallem, kallem bagari sigiya, walla ɲagare ncage, debu giri toxo moxo be i ni lemo i da ntaxa ɲana. O ken xara wala katte o ya xa moxon cu komantu ŋa. A ɲo debu gumu ŋa wo, a ɲo wali maminu ŋa wa, a ɲo dina ɲimanko ŋa wa, a ɲa jeunesse ɲimanko ŋa wo, on duro xoto ɲampa me maxa wa. On fin toxo me xalle ŋa, ladan be go ɲo debu noxondi, o taxu noxondi, o sonin karaga bira ala hala be di kisma xaso na haba xaso, i bire, i fora xun timante, i bire, i suturunte. Est-ce que ko kunu ŋa lenki? Muni korono ko ya lenki? Daxuntoy, dullentoy, fetontoy, Alla nema ke xabilan coda, xa nema ke, est-ce que o ma faraxu? Ken faraxunde a toran payo kama lenki. Monca kati, kumpu xaso ay, fi xaso kubenu, i do dina ŋa gemme, o lada ŋa gemme. Waka sabati baka digan xanu moxo sallallahu alaihi wasallam, nanti ono soro ɲankani yanka dinganu ŋa. An ken place ngani kebe, debu ku wuro maro, wuro maro, o ga sangoro wura ŋa wo. An ke ɲankara an place ngani kebe, no fo place to waranga. Wallahi, ngiran ken place kinanga, an ken ke place kinanga, gaja ɲi mene minna. Xa an ke nan ke xallungut, nke tanga an xallungut. An ŋutu fan xelli, legeru ŋa shaytanu ta xelle golle noxondi, fofo na gidi segumaxu ŋa, fo na gidi jama gumaxu ŋa. Ah, arno kisi, inshallah taala. Kunu ke xinu wala kati Soninkara su komanto ŋa. Soninkara lembe ga noxu suri. Surtout, surtout, nke ga basi noxu be kama. Kini diaspora jamanan palle ko xabu ga tereranga. Xa giri xa yaxu ŋa, xa da xaru mun toxo, xa da xa man toxo, xa da xa bon toxo. Sino naxate, sino karagi. Xaw tunŋa ŋa. Xa subino xa ye kapame. Xaw kesi ta xunu ni, xaw me dema na debu ɲa kara. Xaw me dema na sumpu ɲa kutu. Xa ma ra xe wara. O ko ande toxo kuya. Wa ɲi me ken payre. An kene sinu men me ɲa ken palle. Ande xasu men me ɲa an ga ma yaxari me ximi. An ke ku berta ndama bagani ni. No debun kara. Soro nari, igo nari, kunna kara, kunna daga, igo nari, kunna legeru ŋa gajaŋe nari ɲa jahili gajaŋe ŋa. Sere men taxatu fitina ngirti kambo. Vraiment, xono ken xirna wala kadi be su komanto ŋa. Waxati nke on cage folo ɲampe munu maxa. An ke mega yampana. Wallahi, an ke ni yugu sire ŋa. An ke mega an kalle ke, an ke mega gilli fo kamana fo toxo. An ke ni yugu sire ŋa de. Xa ke be dinta wala kirti ti mega na ki xempaye. Ken ga Allah bano kotara koti. Allah bano koti. Har Allah, amma Allah wari. Allah ga yampana. An ga na keme junubu deberi. An ga na keme Allah nkute deberi. An ga wuru kati Allah, Allah xa wurunu katanga. Allahu akbar. Allahu akbar. An ke min tawana fayta. An da Allah nkute me deberi. Allah ran cutira kama nga tubi. I kamo ga nan ken na mesa, an na mesre tana. Vraiment, kono xin wala kati be su komanto ŋa. O na duru xoto, o na yati Allah jati ŋa. O na duru xoto, o na yati tunka bana ke jati ŋa. O na duru xoto, o na yati sumbu kube goro menaxa. Waxatin kiɲe tunŋaranko, xampine karano de. Waxatin kiɲe xampine karano. Waxatin kiɲe xampine haba xaso ŋa. Waxatin kiɲe xampine sara xaso ŋa. Soro mene me har ke Allah masali xore. Ranta leme kuɲi o dobunu ku noxondi. Soro mene mene har Allah masali xore. Ranta me salungu o dobunu noxondi. Soro mene mene har Allah hari dangru kan sere kita. Arda gilanda kuina sabaru ku fitina nambuya. Soninkara manen xono yi. Monta hay katona falle koy. Yalla o kite ndoro fese xenya yi ba. Ayi. Allah gano kisi kenga. Est-ce que ken taguma nyanka dano xondi ba? Ko ta taguma nyanka no xondi. Ah, vraiment waxatin kiɲe. On caga falle de. Fallanko, gunduganko, tarano. O ma gire wa xin wala kata xare. Xana xa duru xoto. Xayinda kara deberi. Xayinda kara taga. No doron kompun kara ni siginiya batimanu ŋa. Nan na kambaranu ni sumo. No xure liti, na fo haramare na dotoron kanu liti, na fo forti. Eywa. Alhamdulillah, n ke sima ken nan xo bire na, ken nan xo ɲaana bire ay, bire be la xa fete ngeni. Ma ɲaana bire ay, bire be na hagante. Kanun tege, debun tege, xa, xa, xa. Subhanallah. Da Soninko debunu lenki. An ti ni an na Sénégal ya, an ti na Sénégal capitale no, an ti na Bamako capitale no, Soninko debu gunu ha. Tele manko gidi taga, xure be gi noxondi, pilane be ga noxondi. Xame moyente. Alla ga na haxe sakino, ke mire wagandi yani a nurun xullaxu, n ke taxangara, n ke taxangara xoni, so suti mante fe. Wala xa mare miyani, Alassane Alhaji Touré, na mugu jomoxu jallane, Alla ga ro goliran gomundi, a ra do dambe marena, na ta xasu komando xa ke mire waga, waga da sino gobo. Sallu ngana tammo gana salli dome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.